Ham jooh ne sakthai khynnah kamni ya pyndiah me than. Thui. Kjut phi da kina? Kjut lum mala phi wan. Ngam em yi yi le. Le lai le. Nick, map ya nga mo wa da pynjynjar phi. Du dei bynta yong nga, da ngi phi choh ya dan. Ym phær kina, ini kamram yong nga hi, toh sap u yarap phi. Neibhah phi da dep yarap phi yong nga, heipor nga em kam jingyarap bha. Bro, to no bro, thoh lad, lad yam mi. Re, tis tene. To ar sto mara ka bei yom. Tis ka num da me. Sa 30, to 20 di em chwa nga. Te mar yo sa 30 mut da dap sa. To sa bha no bro, thoh lad nga. Te ling. To no bro. Nga lem sa na re yom ngam te. Te pyrchang to no wi na ma. To. Ham sñiaw phær. Pi, kumno chale. O, ei phone chapa ya man, o em. Hello? Hello, bro. Oi. Hello? Hello. Mut ong, bro, to re rap pisa me nga mo. Poisa? To wa. Mchat ka bei yom. Ton bro rap nga. Li ne. Na gai me jai na. Nga le nang te bro. Su bes kori tu pi yom te sñiaw em pisa re te. Te tip mong ong mi te. Chan nyu sa dem re hap pyrcham ka tu la la wi de. Mo. Nga dei u khun baduk, kat chabang nga phai jingne nga kyndu. Mynsiem kam ju shong suk, ka jingkmen nga snow kyrdu. O Nick, chino Sanpun mi? Sanpun em ko. Cha hostel ko, to wa yang ka bai. Ki me kam tu yos nya se me bu jur mchat ka kong mo. Tis tis kina, kat tnai phone Sanpun. Hello, Sanpun. Hoi, Nick. Ka bei stom jur ba ko. Te em kam poisa 50,000 u sumar ki doktor ka. Te em poisa mi te. Pha poisa u sumar ki doktor ka mstem mo. To, ai thok la to. Wei nga le sa 20,000 em pisa. Tip ino thok lad. Wei em kam pisa ho te. Ti daw, ti bun pyrkhat o kamni. Ta me boi bun pyrkhat wa rara ite, te i u son faroi me kate. Pai tu duwan ma da dep o. Khublei chibun da tikna. Lam wan tang phi. Tip ino thok lad o. Phi le ham jan re. Isu na gai phi jai na ma. Em ra ong o ite u sumi ka. Ini le wa yarap e o mei. Te mei la ham pyrkhat hi re u to dang sumi ka. Te yarap kleng hi ka sa hi por wa em kam. Khublei chibun da tikna chisien jingsbun sien yong phi. Nga le kular o u yarap a phi. La kano kano bynta, no no i por le wa phi em kam jingyarap phi. To ym phær, te dei mei la khreh mi te lai cha hospital ba do em kam ki te nga la yoh lai o. Mam te nga la u lai o, em phah smat chait ka kong. Nga nadooh ti por kular u yarap phi. La heino heino ka por kawa phi em kam jingyarap phi. Tæ kani man ko tæ ka por kawa nga yoh yarap kylliang wa phi. Iwa phi da dep leh bha phi nga ya ki por kiwa da dep. Tikna, tikna, nga jan su lai o. Phi lada em kam phi ñiaw phone nga. Lada sñiaw phi kjut ki hin ni rwai ni sle phi ma. Nga u la ma. Ma. Nick, phi man skhet phi u bru sñiawthooh bha. Pynkylla phi tu chi khyllipmat donhi yei sñiaw yong nga. Jooh emlang phi wa nga manda ki jingeh. Tangwa i khih wan wa man phi kam u tæ wa maya yong nga. Toh kattæ leh kyrmen na chisien ka sngi nang man i phi kam u tæ wa kwah o. Hello? Wan? Wan ki phah nga hini. Sien kwah mei. Chino di kang mei. Nick, am sñiawthooh bakla nga, ngam em de mano kam por wa da dep. Phah mei hini le, wa kwah wa pan map na mei. Sñiawbha map i nga, tu wa da dep, wa da leh bakla i mei. Wan, ngam poi pyrkhat o. Ngam hasa le, u mih kam iti kyntien na mei. Ngam mut ajan, ha phah chem ngam ni mendam hu. Man yi yi re. Ni phah urus katu le, ni man mi urus jinglong ha. Nick, sñiawthooh o, yini waroh, wi nga man le u bru si, ha ki por wa da dep. Kattæ da sdang u kylla, wei da kwah o le u im ka jingim ka u miet ka u bha, dini chakhmat. Tæ dang yei phi mu map i nga, itu wa da dep leh bakla, ya mei ya ka da tikna. Wan, so kumen u sñiaw, wa mei so thooh mi tin jip kylla yong mei. Tæ nga le u kulai bo ma mei. Kawa mei kwah mu im, kati ka jingim ka u miet u bha. Kyrmen le, dini chakhmat, u man mi, tu u bru u bha. Khublei chibun Nick, wa da map mei, i jingbakla yong nga. Hei tu wa rai tikna, ngam lut oi mei yi yi le. Hap lai chem mi da mei ka, yow klam mi da mei. Nick, ym tharai o wa rai tikna, wa dang it ko u yow klam, u yow chem nga. Mei kam paralok u maya yong ka, sñiawbha rah nu khubor cha ka, wi ong i ka le, wa da pan map o. Tæ ong i ka le, sñiawbha map itu jingleh bakla yong nga, waroh i ka. Wan. Ham pynsar tæ, eit nga oi ka. Man i ko le chem mei. To. Chani o, itu ong mei. Tæ Nick, jan da hoi lai katæ, to wa. Nang em kam o, tæ chem ni mo. Hoi, pa. Nice, kna yoh phi. Em ra yan ke o. Rap sñiaw chait phi tæ. O, katæ nai tæ da biang. Er kjut da kti phi. Aha. Nice, kna er sñiaw khubor phi yi yi chipang wan. Aha, mem sñiaw yi yi le, mem em hi le kwah o sñiaw. Nice, kna ki ong phi em tæ. Da tip phi wa ni da kylla u, wei da man u leh u bru bha. Wei da pynmap u leh ya ki waroh wa u da leh bakla u. Wa u leh pynmap sa na phi ya ki wa u dep leh bakla u ya phi. Ngam em de kwah u ya klam, em de kwah u yow la da man u kat da man leh, la klam kylla u leh. Datikna, ham ong em tæ. U bru hi u da sngewthuh i jingkylla. Da man u leh u bru wa da kylla. Iwi leh da man u bru bha. Nga sngewthuh o. Phi lada map phi o, ym yoh ko kati ka jingsuk ha ka mynsiem ka yong o. Tæ phi hun i phi mo, man ka daw, dok noh ko kati ka jingkmian ha ka mynsiem ka yong o. Lada ym kwah phi u klam i o, lada ym kwah de phi u map i o, tæ waroh leh toh phi u sih, ymtoh de o u sih. Neibhah o da kwah u kylla. Tangwa phi wan khang lad phi o, iwa map phi ki jingbakla ki yong o waroh. Ka bei u pa jooh hikai bha ki i, u ya map i para bru. Wat u Blai leh, lada i hi kloi i map para bru, u Blai leh kmian o. Tæ phi kamnu sñiaw phi, wa o da pynmap o, phi hun i phi mo ksoh sih o chirta. Hei man bru, ym em a daw u biang. Waroh dooh duna hi. Yoh lehse boi phi nga dang em bakla i. Lada biang i ha kawi ka bynta, ha kawi bynta wan manda mih i duna. Tæ phi leh pyrkhat da miet na. Nik, start hong phi u klam u pyrkhat. Ta ong i om tæ u lai chem u nga. Toh, nga ym tæ la, ai mi step, pun ong i lai lang na ong nga ma. Ta. Wan, na tikna tai tai yang mei dei. Kyrmian u map goi mei si. Au gas dei. Ta, tom tom ne mo. Ta. Tikna, sim pyrkhat o, sñiaw leh sarom do pynyoh ni dur khmat yong nga phi. Neibhah kam leh i phi leh man iwa da pala. Leh bynta ka jingbha, ban se o, hap lai o. Wat hapyrdi ka jingsñiaw sarom ka tap i mynsiem yong nga leh, hap lai o, yoh i klam phi. Tip i o, sñiawsih kthang bha phi, wat da nga u leh i katu ka kam leh, sñiawsih o wat. Neibhah sñiawthuh o, man ko kawa bakla. Phi pthan ka nongchah leh beiñ, um tip o, da wat no sñiaw phi. Da tikna, sñiawbha map i nga, itu waroh u leh bakla i phi. Wan da dep khana lut hi u nik i nga chaphang yong phi. Ta map i oi phi. Tangwa phi leh u im phi da ka jingim ko bha ni ni chakhmat. Si wi kwah u ong ham thut di ka gulti wa lai o. Mylliñ noh ki tu ki por waroh ki u jooh emlang phi u nga. To da tikna, man phi tang map sñiaw da biang. Sha sung nga khmih ki khmat, dur jong phi ka paw byrngam, kum ka ïit ba pait. Khlem poi pyrkhat ba i ngan duh noh ïa phi. No nik mai, man kat soo man leh, lai khana ba o ïa tei sñiaw yong nga o. Nga ïa jan o leh bym kyntait ïa u ïa tei sñiaw o. Nik. O, da tikna. Em u kwah ong i phi. Boi ong boi khana de du pat tip hi. Da manyang phi u wan nong. Sñiawsuk tu u wan da kylla u. Ho, ter kam tæ. U wan u nga than em jingtoh di ya tæ yi ji le. Da dep klam khatduh ya u tynai o ngam em jingtoh di i. Ki khi kam tæ. Tæ yi thei man phi ong nga. Nik, nga da maya ya phi. Ha, kamnu tæ? Ho, Nik, phi maya phi nga. Ho, nga maya ya phi. Chibun Nik, nga maya phi nga. Lad kna, am sa thok bakla yang swa. Palat chwa nga u ka pynjot to, to phi. Ni ki wan. Nga mut oi phi nga maya o phi. Neibhah ka da man phi ka best friend yong nga. Tangwa u maya khraw wan phi nga, ym song ye neibhah da em o ka bru u maya nga. Ham pyrkhat re, mut wa nga ra kyntait phi, ym kyntait phi. Phi toh ka best friend yong nga. Naduh mynchwa, haduh kani khyllipmat wa kattæ le. Kyrmen o, ha ki sngi u dang wan le, u man i phi best friend yong nga. Lai tikna, ai ngam tu la, ai phone i ma. Ta.